Madya, makanood kaiba si Ma'am Lalaine. Quarter 1, Week 5. Mensahe. Igwa akong talinga. Nakakadangog ako, huli ta igwa akong talinga. Handa na ba kamo mga aki? Sige, tamapuo na kita. Ano ang mangyayari kung dai ka marhay na nakakadangog sa eskwelahan? Sa saindong harong. Ano ang gustong sabihon kan sirena kan ambulansya? Tanog kan kampana. Ngunyan, pag-urulayan ta ang mga gamit na nagtatao nin tanog. May mga aram ba kamong gamit na nagtatao nin tanog? Sige, tawan daw nindo ako. Okay, matibay. Uya ang retrato na enot. Ano ang apod ka ini? Tama. Ini an kampana. Aram ba nindo ang tanog kang kampana? Arog ka ini ang tanog kang kampana. Uya ang sunod na retrato. Ano ang apod man digdi? Tama. Ini an tambol. Aram ba nindo kung anong tanog kang tambol? Matibay. Ini, ano man ang apod digdi? Siwit. Tama. Paano nagtatanog ang siwit? Matibay. Nagtatanog ini gamit ang satuyang duros na binubuga sa iya. Ini ano ang apod digdi? Orasan. Paano man ang tanog kang orasan? Tama. Ini ano ang apod digdi? Tama, telepono. Aram ba nindo ang tanog kang telepono? Matibay. Ini, ano man ang apod digdi? Martilyo. Tama. Paano man ang tanog kang martilyo? Arog kani ang tanog kang martilyo. Uyaan mga bagay na nagtatao nin tanog. Ano nga ni si inot? Igwa kita nin kampana. Para sain ang kampana? Taano ta nagtatanog ini? Tama. Ang kampana nagtatanog para abesuhan kita na oras na nin pagsimba. Ining tambol. Taano ta nagtatanog ang tambol? Yan, nagtatanog ang tambol lalo na pag may parada. Nag-aabiso ini na may okasyon na tigse-celebrar. Ining siwit. Tama, ginagamit ang siwit para magtao nin abiso sa mga tao. An orasan. Taano ta nagtatanog ang orasan? Nagtatanog ang orasan para kita pagirumduman
tungkol sa oras. Ining telepono. Kaano ta nagtatanog ang telepono? Nagtatanog ini lalo na kung may nag-aapod sa imo, kabistado mo, kapamilya o kung sisay pa man. Na importante kaya nag-aapod siya sa imo. Ang martilyo. Siyempre, ginagamit siya pag-ibo ninharong o kaya pagkukumpuni kan mga gamit. Kaya nagtataon ni inining tanog na nagsasabi o nag-aabiso na may ginigibo sa sarong lugar. Digdi na kita sa sunod. Digdi kita sa mga sasakyan na nagtatao nin tanog. Ano ang apo digdi? Tama, motorsiklo. Arog kani ang tanog ka motorsiklo. Yan. Ini. Bus. Tama. Arog kani ang tanog kan bus. Sunod. Barko. Arog man kani ang tanog kan barko. Ini. Ambulansya. Tama. Arog man kani ang tanog kan ambulansya. Uyaan mga sasakyan na nagtatao nin tanog. Inot. Ano nga ni si inot? Motorsiklo. Tama. Sa inta nahihiling ang motorsiklo. Sa daga. Tama. Ang bus. Sa daga man. Sa daga ta siya nahihiling na nag-aandar. Ang barko. Sa tubig. Tama. Sa kaan, ambulansya. Sa daga man siya nag-aandar. Uya man ang mga hayop na nagtatao nin tanog. Anong hayop ini? Ikus. Tama. Aram daw nindo ang tanog kang ikus? Matibay. Ini. Ini ang ido. Tama. Paano man ang tanog kang ido? Matibay yun. Ini. Elepante. Tama. Paano man ang tanog kang elepante? Matibay. Ini. Gamgam. Paano man magtanog ang gamgam? Matibay. Uyaan mga hayop na nagtatao nin tanog. Ano nga ni si inot? Ano nga ni ining inot? Gamgam. Tama. Ano ang tanog niya? Maluya o makusog? Tama. Maluya. Ini. Ido. Ano ang tanog kan ido? Maluya o makusog? Makusog man. Tama. Ini. Ikus. Maluya o makusog? Maluya. Tama. Sagkod ining elepante. Ano ang tanog ka ini? Maluya o makusog? Makusog. Tama.